Haino hai jotono no sanja kaham tei khulumma yapharo. Thaisingo sai mankha je khoroksa khoroknwi ano message khlaikha je ani khorang phaiya hwnwi nai, kisa technically problem wngma bagwi nai norokno nakarmung sano. Ang haino hai swkangni simino ani live no chengphinai. Ang miya o Facebook o kaisa post khlaimani tongo je ang tini sanja jorao chini takhuk Binoy no kok phil rwnani bagwi nai ang Facebook live phainai hwnwi. Ang ani live rogo norok nukkhana ang kebono aswk kulnani bagwi eba kutuknani bagwi nai ang Facebook live rogo phaiya eba news bite rok riya ang. Tamkhe ang norok jotono saimano chini bubagrano samungo thepawi, bubagrani bangra sakatwi silai surinai kwbangma leaders rok, neta hindi, nini social samung khlainai hindi, amo hai kwbangma borok jephuru borokni sak sak kwlwgwi tongphuru eba political hapharok kasai maya wngwi tongphuru hwnkhe bubagrano kutugwi, bubagrano yakhili swnamwi nai kwbangma netarok kamani chwng nukha je bubagrano kutuk kheno bo kubun dopharok eba kubun party rogo thangwi nai borokni kotor swnamjagwi nai borokno kotor manmung mamani pod rok mamani chwng nugo. Abo haino o salni saltamo tei khoroksa takhuk nukjak phaiokha, bini bumung wngkha ex EM agini borom gwnang Binoy Debbarma. Bo ni kaisa press conference khaijak video ang miya nukha. Miya nugwino kwbangma bororok ano ani kiching songrok ano sahorkha, nwng obono twinai kaisa clarification rwgra di, tei abono twi Facebook live rogo phaigra di hinwi nai. Ga ang tini muchungya phainani hai phano ma phaikha, tamni hinba bini logi bwswk le borok tong ang siya, bini party bwswk borok tong saiwi manya. Chwng age rogo nugo je ang rwchapmung haphar bai kwrwngjak tongphuru chini bo kaisa executive body tongo, member tei kaisa samjak, jara mwsamung twi tongnai, rwchapmung twi tongnai, borokni bo kaisa committee khajago, president, secretary, cashier abo hai. Ani uansukmani, ani uanamani khe a je orchestra team o tongnai mwsamung group ni je swnamjakmani, aroni slai phano da bini ro borok bang na bang thai, abo tei ang confusion. Bini logi ang jephuru phano khoroksa eba khoroknwi se nukgo. Kaisa committee khajak khe 10 jona, 15 jona tongo chini orchestra, eke rwchapmung samung team o. Phiyaba bini party o 10 jona da borok ka kaya ang sondeho. Phiyaba ang bono kuchugo tisanani eba swklwngna bagwi tini o Facebook live phaimani ya. Tamokhe bini Facebook live eba bini press conference nai nai kwbangma lukurok confuse wngjagwi mano. Kwbangma lukurok lam himthani choba himwi tongmani lam pherwi thangwi mano. Amo hai busu kebengnai tongkhe. Aboni bagwi ang abono swrai swrai khe rwna bagwi se ang tini o live o ma phaimani. Tai bono kutukna bagwi buya, bono sejana bagwi buya. Ani audio khwnai tongbai, khwnai tongkhe khoroksa swk message khlai khe chanai, comments khlai khe chanai. Bo swkangno saka oro je ang je bini wng naithani, video naithani nukha bo interlocutor tamo, tamni bagwi abo khanani nang eba chongjaknani nang hinwi sao. Bo teibo saphikha aro interlocutor khe ang bujimani mote khoroksa chwla bai khoroksa bwrwino kainani thangwi je kok surnai, kok thepanai, kailaimung panda fix khainai raibai hwnmani abo hai bo ani bujima mote khe raibai se hinwi sao. Ao audio thik tongo hinwi ang signal mankha, hambai. Ao bini kok bo soino, raibaino. Da Binoy, nwng to kaham bujijak chwng saimano, hai phano nwng borokno, chini dophano nwng kebengnani nai tongo. Nwng abo borok bai ungkulok twi o sikjagwi de nwng sana nai tong na nwng sak sak kuchugo kana bagwi de ang saimanya. Hai phano lukurokno ang srai srai khe rwnai. Interlocutor abo chini Tipra Motha eba Bubagra chongya. Abo wngkha central government se chongnai, borok se chongo. Tamni bagwi hinkhe swkang oro Bubagra clear khe saka, srai srai khe saka, wai tham, wai bwrwi, wai re, wai dok bo samani tongo je Bharat haphang bai chini Motha eba chini Tiprasani wngwi je kok sanai, tabuk to chini Bubagrani bisingtwi Tipra Mothani je chini permanent solution ni bagwi chwng kok sana thang tongkha ba. Chwng bai kok sana bagwi khoroksa kwcharo borok chongjaknai, abono hwno interlocutor. kok salaimung chengnani bagwi. Chwng obo bai chwng tongthokya je chwng Greater Tipraland mansinai, haiya khe chini constitutional solution mansinai hwnwi chwng tongthoknani bo kok ya, chwng tobo tongthokya. Nono ang srai srai khe sanani muchungo. Obo wngkha just chwng bai Bharat Sarkar bai chini Motha koklam chengnani bagwi khoroksa borok chongjaknai, tei aphuru chwng koklam chengnai. Aphuru no chwng chini sanmung chwng sanai, chini naimung chwng phunuknai, chwngno norok, chwng to puilano chini core demand hwnkhe chini Greater Tipraland, chwng alada haste, chwng sanai puila chwng alada haste nango. Hwnkhe aphuru borok hwnnai, hwnwi mano, ihi chwng norokno tabuk le alada haste rwi maya, norok abono karwi kubun sanna khe sanni, sani mano. Aphuru chwng sana hwnkhe abo ri maya hwnkhe chwngno constitutional solution ni bagwi chini Tiprasa ni bagwi omo, omo, omo chwng rwdi, chini sanmung rwnai. Aphuru borok abono gosibo mano, gosiyabo wngwi mano, borok chwngno teibo abono selephano kaham borok chwngno phunugwi ri mano, offer ri mano. Abo aphuru no koklam chengjaknai. Aphuru waisa ya waini abo nangkha khe chwng 100 bar phano achuknani nangnai. Kokthai chwng norok nukna je kaisa chwng tabuk ADC haphangni bisingtwi phano wngdi, jeto ang tabuk ADC haphangni wngwi khoroksa sub zonal chairman ba ang sai mano, kaisa CM bo soi rwjak, nini joto EM soi rwjak, MDC soi rwjak, abo phano se kaisa samung karina thangkha khe nini 20,000 ni samung phano wngdi, abono karina thangkha bwswk wai wai ma laisu office o ma thango, bini table twi pass wngo, yang twi pass wngo. Hwnkhe abo nwng sak bai thangbo agi khoroksa EM tongwi phaijak. Nwng to abo ani slaibo teibo kaham sai manani kok je sorkarni samung hwnkhe bwswk ler. Hai phano bubagra bar bar chesta khai tongo, bar bar bono pressure rwui tongo dakti dodro wngnani bagwi nai. Haini bagwi nai ang sanani muchungo lukurokno bo je confusion ta wngbaidi, chini interlocutor daktino chongjaknai, abo file process choliwi tongo, abo tabuk thangwi nai hatio mwkhwtwng pai tubui nogo tubui songwi chama haiya. Sorkarni samung wngna thangkhe abo kisa misa lero. Nwng kaisa loan nana thangkhe phano se kaisa nwng loan apply khaikha hwnkhe taltham talbrwi rok nangwi thango. Nini guarantor ni kagoj tubudi, hai tubudi, ire xerox tubudi, application tubudi. Nwng jotono sai, omo kaisa chini 70 75 bosorni kaisa jwngjal, kaisa chwng aboni si yakni yoknani hinkhe abono chwng mana thangwi tongkhe abo salchai bai wngnai haida. Bubagrano to aphuru Amit Shah ji saka je most probably 27 o chwng interlocutor ni mung saklai ri mano. Bubagra bo loge loge no media bo sai rwkha, loge loge no bo Facebook bo phai sai rwkha. Norok bubagra no aphuru blame khlai laikha. Phona Maharaj o thokai o hai wngno. Are bo to agi bo sajak. Ani Tiprasa no mwthangna bagwi ang mungsa pod sod naiya, ang MLA montri naiya. Tamokhe jephuru phano koklam cholinai, transparent ni bisingtwi wngna ang srai srai khe lukurokno ani projarokno phunuknai hwnmani se bwle bo norokno bo thokanai hinkhe bo khogwi tongma kha bwle. Bo tabuk bo sak hamya, bo o talono phatar hao thangnani kok tongmani. Phiyaba omo hai khe norok chini borok rok bai omo hai khe swngjakmani pressure rwjak bai bo tabuk bo thangmai tongo. Aphuru khe norok hwnmano iko khali thang wngkha biyang jani Tiprasa rokno constitutional solution rwna hwnwi kok rwmani kok rwlangliya thangkha hwnwi. Haini bagwi bubagra sak haimai twtwi bo thangwi chikitsa khaijakna muchung phano thangwi maya wngwi tongo. O takhuk Binoy song hai borok rokni bagwi no. Tamni hwnba omo hai khe sititwi se bubagrano pressure rwi tongo, ahai khai tongo haini bagwi. Ang aswk kok abono saimaya, lukurok teibo bujio, ang teibo saimano. Tei kaisa borok saka, Greater Tipraland ni in writing o riya khe norok kok salaiya hwnmani ta khe tangwi norok writing maya sini kok salai nai tong ba kok salai tong hano. Na, bubagra to waisa phano omo hai kok saya ku je Greater Tipraland in writing o manya hwnkhe ang norok bai kok salaiya hwnwi. Bubagra saka, ang sorkaro thangnani swkang eba alliance wngna hwnkhe ang chini manthai sokthai in writing o manya khe se ang sorkaro achukya eba election ni swkang alliance wngya hinwi sao. Nwng oro boroni kok kwtal kwtal tubui sawi tongkho ba? Bubagra to sao tabuk je interlocutor chongjakma to abono bwle. Chwng to tabukbo chwng alliance o thangya, tabukbo chwng haphango thangya. Chwng chini 13 jona MLA tabuk phano chwng birodhi ni asono se achugwi tongo. Jai hok nini o kok nwng abo siyai de swngkha, siyai de swngkha saimaya. Tamokhe chini tabukbo kok obono srai srai chwng Jephuru chwng alliance thangnani swkang chini constitution solution in written, tei chini Greater Tipraland phano jeswk wngthung, alada haste phano wngthung, chwng in written no maya, maya sak chwng haphango thanai thangya abo uldi kok si. Chwng sorkar thangya bo thangya, nok nugwi tong, tabuk bo chwng thangya. Tei kaisa bo saka, NC no thokaima hai, government bo tabuk thokai tongkha, ba thokaijagwi tongkha, takhuk Pradyut ni bo direct bubagrano bung khui sao. Chwngno bubagrani mungno kok sanani swkang chwng 100 bar uansugo chwng saya. Oro tei kaisa sana naio je NC thokaijakma hai, IPFT thokokjakma hai hinwi. Norok je sao, kwbangma lukurok tabuk salaio, 5 bosor kaiwi thangkha, chini bechara, chini sir NC to tabuk mwtai chalangkha, bo tini oro bo kwrwikha. Aphuru je IPFT rok je alliance wnglaikha, seat sharing wnglaikha, aphuru tamojani committee khaka bo, ere khaka bo, abo kebo nuna nukha ba? Bubagra srai srai omo hai khe bo lukuni press ni bisingtwi sama hai khe aphuru borok je meeting achuk laimani tini chwng omo tino meeting achuk kha, chwng in written rwkha hinwi sai saka ba. Aphuru ang je khwnamani mote Tipraland ni kok se kasaya. Tipraland ni kok kasaya aphuru just puila IPFT saka 56 ta asono chwng bachanai, komite, komite last o bwswk phaikha, last o noita seat mankha. Abo bo rang ni binimoye. Jeswk yang seat komio aswk bosta bosta rang mano. Seat komio rang mano. Phiya ba sabo le nukha ba je IPFT bai India government chukti wngmani. Oro kaisa kok norok sinani tongo. Chwng tabuk wngwi tongo India government bai. Aphuru IPFT koklam salaikha BJP sorkar bai. Sorkar hinya chwng BJP party bai si. Hinkhe oro norok srai srai wngnani banta norok bahai khe nwng sai mankha je NC thokaijakma hai Tipra Motha tei Maharaj thokaijagwi tong hwnwi. Bubagra to je wngmani srai srai systematic lama tini himwi tongo, tei thangwibo tongo, tei success bo wngnai, nainai norok. Just somoi opekha. Oro NC song thokaijakya. Tamni bagwi thokaijaknai ba bo sase sanya hwnkhe Tipraland ni kok kunu in written bo swiya. Abo to just lukuni phai bwskang phai sai rwphai. NC sir to Bormura kasupuru bo Tipraland mankha hwnwi sai rwkha. Bini warriors rokno methepnani bagwi. Omo to bo methepmani se. Obo NC thokaijakya, NC eba khe IPFT party se lukurokno thokaio. Oro muitu narwkdi. Tei kaisa saka bo, tei kaisa kok sa je Amit Shah tai Himanta Biswa Sarma song se bubagrano, omo thajing ang kisa. Bo tei kaisa bumung hanto hanto khumani Maharaj ni. Nwng nukha na, lukurok no nukha na je chini Amit Shah ji, haya khe ba chini Himanta Biswa Sarma ji, borok se Maharaj, Maharaj hinwi kok sawi tong khe, nwng chini bubagra no khe tamni bagwi nwng bubagra no bubagra hinyawi nwng bumung hanto hanto ma khu. Ang to nono waitham waibrwi nukha. Oro ma sana kalaio. Nwng Rajbari phaiphuru to aino yak heke tongma se thakya. Bubagra, bubagra hwnwi. Hinkhe nwng tamoni bagwi TV rogo kok saphuru kheno abo nwng bubagra ang phayung Pradyut, ang phayung takhuk Pradyut hwnwi nwng kok sana nangba. Nwng to tamni bagwi tini mo hai wng tongo jotono sai mano. Rajbari o nwng phainai bubagra no ulta pulta kok sapaikha hwnkhe bubagra no aphuru nini a kok se ulta pulta hwnkhe nono response kaham rwliya hwnwi nwng ba abo jolijagwi jealousy nangwi nai bui kuchuk kamano no nugwi tongwi mai wngma hai se musuma hai se kwlaijak bwla nono ba jai hok aswk thani tei khe sao bo je constitutional solution hinwi bo kwbangma saka irai irai are baba. Takhuk, nini oro je nwng sajin samani, nini je, ang nini o je video ni se kok phil rwui tongo, nwng oro saka 270A, 244A, B, C, bokol sokol nwng saka je omo hai, omo hai hinwi. Amo bebak no bubagra ni thani tongo. Chwng je thangwi saya ba chwng salaya, nwng nuda nukha ba chwng kok salaimani. Je constitution solution o sixth schedule bo kalaio, direct funding tongo, nini inner line permit tongo. Amo rokno twi no kok ram salainai tei interlocutor bai chwng tamo manai manya. Nwng bahai khe oro bubagra Tiprasa rokno thokai tongkha, Tipra Motha Tiprasa rokno thokai tongkha hinwi nwng saka ba. Chwng ta election paiwi swmai tangmani se talsa se kaya khu. 70 75 bosorni problem khe Dakti salsa bai solve wngnai hai da? Amo khe horsa bai abono solve khlai mani hai da? Hwnkhe nwng oro city tamni bagwi borok rokno oroi poroi phwnangna bagwi ba nwng omo hai kok sai tongba? Constitution solution o tamo tamo tong, aphuru chwng jephuru interlocutor bai kok salainai aphuru no swrai swrai wng thanai bele kisa naisingna ba nwng. Nwng hai ani sai onek okra nwng, khe ba nwng ba nini thani teibo se patient tongna kwlai bele. Confuse nwng sao tei kaisa kok. Lukurok confuse wngjago, jonosadharon swngo hwnwi. Bo luku, nwng to yang obo, nini yang Bonomalpur ni Bolkang Club o nini nok. Norokni party office to tong kwrwi saimaya, nwng party ni member hogol tane dos da ka kaya, nwng kami o thangya, field o bo kwrwi, nwng meeting sitting wngma bo nukya. Bo lukurok confuse wng. Kebo lukurok confuse wngya, lukurok swrai swrai no salbrum no chwng YouTube khuloke, Facebook khuloke, bubagrani message khwnai tongo, bubagrani message nugui tongo. Kebo lukurok, kebo jonosadharon confuse wngya, confuse nwng se, nwng se confuse wngo. Nini bwkhani kono bo ta nwng lukurok silba, ta nwng buino bo majra berba, nwng se confuse wng. Nwng na confuse wng na lukurok confuse, abo se nwng swkang swrai swrai khlai sagra di. Nwng oro sao je lukurok confuse wng hwnwi. Tei kaisa kok bo oro saphio kha, bo hai kaisa kok no bar bar khe, bar bar khe repetition rwi kok sai tongo je yang bini kok samani kolok wngnani bagwi bo haino saphio je aboni je salai di hwnwi bagwi no interlocutor chongjak. O je confusion wngmani ang bar bar, ang bo haino bar bar kono sana nang tong phio kha je chini permanent solution hai khe ba constitution solution ni bagwi nwng bo saka sachingo je oro kwbangma mohai mohai tongo, kwbangma wngo tongo hwnwi aborokno twini to salainai bwle interlocutor chongjakmani to amo chwng solution manthang abo ya aphuru kok lam salainani bartalap khainani bagwi nai borok chongjaknai, borok team phainai, Tripura phainai, Delhi chwng ma thangnai, achuk lainai, kok salainai, abono ta interlocutor ni samung. Nwng sao, tang thokai tong, tani bagwi interlocutor chongjakna nangkha, nwng direct se kok sai tongmani hinkhe nwng direct saimaya da, nwng MLA, MDC bisingo ani sele kwbangma English kaham manai tongo, Hindi kaham sawi manai tongo hwnwi nwng sao. Oro Hindi kok kaham sanani eba khe English, Ingraji kok sanani amo ya bwle kok kotor. Kok kotor khe chini aswk bosorni je chini o hani bwsarok, indigenous people hwnjaknairok, chini o Bhumiputra hwnjaknairokni je jwngjal, je chwng manthai manya wngwi tongmani, a manthaino Amit Shah ji salangkha je, "Au, norokni je sanmung, eben je norok nai tongmani, i norokni problem le, norokni wngkho le, dukhu dosa wng tongmani abo genuine no," hwnwi borok as a government, as a India government abono gosiwi naharkha. A gosiwi naharni au. Aswk sal kwbangma chini leader phaikha, Tripura o simi gele gele keche keche wnglaio, Delhi o thangkhe phaljagwi paio, tai bukhuk boba wng paio. Abo hai borok ya chini bubagra, bo chup tongya, bo tini ahai khe thangwi samani yagulo no tini nok nukha na. Kwbangma national media rok phainai, kwbangma election ni swkang phano wngthung, election paimani yagulo phano wngthung, tabuk sal brum no bubagrani kok eba chini Tripura, Tiprasani kok tabuk khwnanani baddo wngkha sara India tei India government. Oro BJP sorkar bo ya, Congress sorkar bo ya, CPM sorkar bo ya, oro India government tabuk se chini problem genuine hwnwi sawi mano as a government wngwi. Norok aboni swkang norok khwda khwna tabuk bubagrani bisingtwi borok agi swngno tamo hwn tribal, jonjati, upojati tabuk borok ma hwnkha. Ye Tripura ka Tiprasa logo ka problem hwnwi ma Tiprasa word use ma khlaikha. Saboni jarwi, saboni bagwi, bubagrani bagwi. Hinkhe norok sao je bubagra thokai tongo, hai tongo. Bo samungo nwng bubagrano thokai mano kha. Nwng Bharat borshoni bo borok, omo hai borokno nwng nunda nukha. Khoroksa borok sakni pocket ni, sakni ajimani rang bai party khulokha, puila NGO khulokha, NGO ni party wngmani der mas ni yagulo kaisa history wngkha bole no obono tei kung sokya de ba Aswk rajniti khailai khlaini, aswk bo norok tola ta thangdi ta, aswk bo norok ta musuri ta, kaham no kaham hindi, hamya no hamya hindi, hai si. Keno bubagrani o samung no chajaya de ba, bo thansa ni khorang tisawi nai, thansa wngwi tong bole Tiprasa rok, thansa wngkha, wngya ta hindi, sabo thansa wngya, norok hai borok hai khoroksa khoroknwi leader ojoma neta rokni bagwi no Tiprasa aswk sal kwlwgwi tongo, tai norok hai tong hwnkhe leader tong hwnkhe kwbwi kwlwgwi salsa chwng kwmai se thang painai. Bubagrani bising der mas ni bisingo kaisa party BJP sarkar, sorry, nakardi, BJP party bo jugo achaimani India sadhinota manmani swkang borok ni party gothon wngmani. Hai phano borok buphuru 84 da buphuru jani se borok duita se MP seat mano. Tini borok 15 bosor hai tabuk Bharat o borok rajotwo khlai tongo. Hingke chwngle der mas bai se 18 jon MDC kwplai wngwi nai chwng ADC o habung phaikha. 2 bosorni bisingo puila assembly chongbari o bataimani 20 ta asonni bisingo chwng 13 ta seat chwng Tiprasani ST reserve no chwng phaikha. Norok abono tei kung chukya de ba? Omo to kaisa achievement ni bwle bahai khe omo sombhob wngkha ba bubagrani bisingtwi bini samung kaham tangwi tongma bagwi wng bwle nwng bwswk bura kabui kubui nai ha bwswk busiya norok hai sikkito boya bumung se swima je borok se bubagrani o thansa ni khorang no busi tongkhe nwng khe tinta ni bagwi kwlwgwi hai khe borok no amang chimang phwnangna bagwi nwng kwchar majra phai khe phai busu hai wngwi kebengwi tong phai khe ba ha? Da Gautam ni kaisa rwchapmung khwnama hai. Rwi maya khe thangdi kwmaui thapla chaui kobon thani hai. Norok dophani bagwi samung tang maliya, dophani bagwi mungsa kok tisai maliya, hwnkhe chupchap achuk tongsi nilar khe kwbangma omo hai neta rok leader chwng nukha bole. Abo chaphiru. O achom achom pepla winai, hai khe oroi poroi nangjani ja, uru muru chanai ja, kok sapaimani slai nogo achugwi tongni, abo chawan. Nwng to saka bwla nai retirement thangkha hinwi. Tei bo swngkha, omo tang sai paikha. Je manthai soktaini kok sawi tongkhe abono nwng tamo sana naikho ang nwng de wngno hwnwi. O, tei kaisa bo saman tongo oro. Sacrifice khlaidi, khlaina nangnai. Tamono sacrifice khaina nangnai? Nwng bubagrani sacrifice nukya kho haida? Nwng tabuk se kok kwtal kwtal sai tongbai khe sacrifice khlaina nangnai hwnwi. Sacrifice bahai khlainai, sabo khlainai? Bubagra no sacrifice wngjaya kho nwng. Bubagra khoksa phano rang puisa buini thani nanani no ulni kok si nijini pocket ni kuti kuti rang swbainai kok sanani bagwi, dophani bagwi MDC, MLA sang. Nwng sao aro teisa MDC, MLA wng thangbai khe, hai thangbai khe. Are nwng MDC, MLA wngya khe sabo thang kok sanai ba? Bubagra ni kokno nok swrai swrai busi busi. Bubagra bo sak sak sao je ang minister chana bagwi ya, ang CM chana bagwi ya, MDC, MLA chana bagwi ya, ang chini Tiprasa dophani permanent solution hai khe ba constitution solution bagwi se ani choba. Bo sakni kokno sao, bo saya borokno khe MLA swnamwi riya. Minister wngna nangkhe wngnai tamba. Aro thangwi bo chwng kok sanai ta, norok swkango assembly nukha na, chini 13 jon MLA rok khorang tisamani norok nukha na. MDC rok bo samung khai tongo, ADC rok samung khai tongo. Oro bo chwng tongmano chini permanent bini naharmung khe a team no jakhai phano kwplai khlai tumnani. Phiya ba kwbangma wngkorok tongo, kwbangma wngkorok tongo. Borok naharmung khe ang goal rwnani, ang century khai ang, kebo swngmani nini swngmung tongo sadi. Swngmung to obono thaisingo je o MDC MLA kwbangma English, Ingreji mano. Bo teibo saka swngtaro. Bubagra bo okok bo tisaka je bubagra CM wngna hwnwi sawi nai CM wngya bo thokai ya rw. Thik ase, amo hai example kwbangma tongo. Jephuru Congress wngkha sorkar taking ceremony nani jora phai hwnkhe kok awai wng tongkha je bubagra CM wngliya. Hwnkhe ang thangkha aphuru bubagra manani bagwi. Bubagra aphuru nuyungma tongo, ani logi aphuru Lemon tongo, Yong Sridam tongo, tei khoroksa khoroknwi borok tongo. Chwng aphuru salaikha Bubagra, tamo khwnamani kok abo kubui. Bubagra, nwng saui da, ang siui da man je sabono nwng chongna naikha, a borokni bumung tamo hwnwi ang bono swngmani pore bo sao Purno Chandra Jamatia hwnwi. Hwnkhe ang uansukha, Bubagrani kokno khwnai. Aphuru Bubagra ano swngo, ekdom tolani samung tangwi chanai borokni problem ma khwnanai, o nok sokjagwi phainai, nok bai phainai, that means everything ang oro aphuru ang borokni o chini yango assembly o tongo 13 jona MLA, a jotono no control khlai tongo chini Bubagra. Tini oro Da Purno, ang Da Purno no siya bo hwnna muchungya, bo hwnya. Oro nini kha dera mani tong, borok kha chajakya wngmani tong. Hani bagwi ang koinani muchungo Da Binoy no, nwng omo hai khe nogo tongtwtwi media rokno ringwi nai eba Facebook live phainai Tiprasa rokno oroi poroi ta khlai sidi. Omo hai khorok nini, nwng hai kobor alisa kaya. Ti twma CPM, twma Congress, twma BJP dophani bagwi hinkhe phaidi hinwi Bubagra sai tong bwle. Sapaidi nini kok. Nwng tamni bagwi haikhe nogo huijagwi bo jaga nwng kha koi, nwng tini Sir Animesh twi bo saka nwng indirectly bini bumung khuluya nwng saka. Nini se kusu hwnwi sao bo. Ang onek mankha ba, wngwi bo man glak nwng. Nwng je bono sanai, ang ba je nini total video nai bujimani ba, nwng ba bwkha desperate wngwi tongwi nai, borokno musuwi niji kaimaliya, popular wngwi maya wngwi nwng haikhe sawi nai popular. Nangnani ki kotor cherai chikon nango. Abo khe eba khe age khajak tong. Abo nini swngmung belai no kaham, belai nangkukmani. Chwng jemon nugo, phuji rogo chakri twlangna hwnkhe 18 bosorni simi 24 bosor kana nangnai. Chakri twlang minister wngkha chini Sukla Charan Noatia, bini age ang je sima mote 34 wngkha na. Tai chini ADC haphango youngest MDC tongo, chini borom gwnang Debojit Tripura. Bini age bo 26 o bo MDC wngo. Bini boyos aphuru ang tabo ang je age tongmani aphuru ang se bo chwrai a jorao. Bo khe bai khe aphuru EM wngwi mankha. Hingkhe ang bono se swngnani muchungo. MDC minister wngna thangkhe boyos bwswk, political power bai bo wngwi maya, abo wngnani kuchugo tongnai rok se abono chongo. Chwng Bible rogo bo nugo, kwbangma sastro grontho rogo chwng nugo je raja maharaja no abo borok chongya, abo saka tongnai se chongwi rohor hinwi bwslano rohorkha Kolkata o. Kolkata ni governor bono nugwi jolijak kha. Ang to bini babu bai se kok sanani bagwi ringmani, a chwrai bwsa bai ang tamo kok sanani? Hinwi jolijak tungphlajak kha. Hai phano paithago bo rules ba. Abono thik talsa taltham yagulono Agartala o aguli o phaiwi nai Maharaja Birendra Kishore bai malai langkha. Bini babu datin thwikha, Birendra Kishore bo 40 bosor thwikha. Hinkhe no bo 16-17 bosorono bo raja wngkha. 20 bosor boyosono pura prithibi no gurikha bo, world tour khaikha, waini bo world tour khaikha. Hitler bai malaikha, aphuru Maharaja Bir Bikramni age bwswk